Pola pe das na hahatahon hita horja-horja sayur matua. Toho do i, asa tangkas tu jubur do inna, tangkas tu juak gola, tangkas ma duma ninna, tangkas ma tutu mamora, tangkas ma tutu manungkun raja ni dongan sahuta, tangkas ma hami marboa-boa. Raja ni dongan sahuta, ia dainang nami sian tonga ni bagas nami, nunga be jumolo mandapothon Tuhanna. Ia tangkas songon na binototta natua-tua on, gabe do di angka parpinomparon marangap do jala marpahompu. Jadi unang tusi ma songon dia ma angka na masa na somal di hutanta on, na maol do pangkol nami tong na laho mangkatahon. Jadi na mangido di angka panuturion ma hami, pangajarion dohot di angka panuturion. Songon dia ma sauli lengket tutu mardalan on, gabe di dongan sahuta, horas di angka raja ni hula-hula, nang hami pe na mardongan tubu, uli jala saor. Songon dia ma sauli lengket, mangido ma hami di angka panuturion pangajarion, hombar di angka na masa di tonga-tonga nami. Songon i ma. Ai adong do dia sisor. Ai na so songon on do. Dijalo sude saringkat on, Karo, Mentawai, dia sude. Jadi wah, dos rohanta. Inna rohangku, angka dongan sahuta na sian Simalungun, dison ma hita so rap do, hita penting jam tabaen. Ai ma, ala ma, songon on antong, ala ma, kasi berubah belakangan. Sai dipaksa versi Toba i torus. Ai molo masalah STM do, dos saringkat, anggaran dasar sajo do isi. Jangan tertulis ada isi. Jadi mohon maaf, sering kita bawakan terlalu ditobakan semua. Sampai pe, teman-teman tahu kan songon i. Alai itu memang, bawa lah ada memang. Terus main na roha, itu memang masih mati kosan. Memang na songon i do hape, na urup hami sian dongan sahuta, martarias ma jo damang. Molo hami sian raja ni dongan sahuta, didok na tua-tua, na mardongan sahuta, tinallik andorang do bontar gotana. Sisada sitaonon do na mardongan sahuta, nang pe pulik-pulik margana. Jadi na parjolo dongan sahuta nami mandapothon Tuhanta. Sian hami raja dongan sahuta, rade do hami mangurupi hamu, sahat muna naeng paborhathon dainang on tu ari parpudi. Songon i ma amang. Dongan sahuta. Ia, jadi mauliate ma, gabe ma jala horas di dolok hamu tutu na ponjot di roha nami. Nian maol do hami mangalangkahon jala mandokkon i. Alai molo tung pe na boi annon tong songon i, nian dipangido anggo usip ni halak on tu ahu nantoari, antar alai ala manggabei do raja ni dongan sahuta, ndang apala na gabe mamaksahon i. Jadi di parujung ngolu on ni na tua-tua on asa adong sigora-goraonta marsogot di angka dipamasa ni ulaon, anggo sian hami nian, elek ma hami, ndang na pajolo papudi uhum, pajolo adat hami raja nami. Jadi elek ma hami, dos tahi nami di angka pomparan ni na tua-tua on, didok hami ma goarna saur matua. Tarsongon i ma nian do jumolo ni hata. Mauliate ma. Buat tu sian hami ma nuaeng. Tarbiasa ma sarupa pe do songon Toba i. Na parjolo siulaonta mangarenik goar ni dainang on ma jadi marsogot. Goar ni na monding on dohot goar ni angka ulaon ate. Denggan ma pataris damang. Ia, jadi ulaon saur matua. Alai anggo di panjaloon ni angka hula-hula annon, songon dia ma na hurang di hami, songon huaso marhot hami di adat Simalungun, hubagi hami ma annon i dua hali bagian, alai hupagabung-gabung hami ma i. Jadi molo taringot, alai sogot tong do pamasaonta di acara parmompoon, las borit ma jongjong porsa. Jadi songon on ma amang, sian hami ma jo, mauliate ma jo, ndang na mamotong. Ibaen hamu nangkin goarna saur matua, jolo paboa damang ma parpinomparon, na so sude mambege. Tarsongon dia ma parpinomparon di dainang on, na tapadopo-dopo baru pe annon baen hamu goarna i. Asa tajalo goar i tu hula-hula. Ia, gabe ma tutu jala horas. Ia na tua-tua on marpinompar do dua anak. Jala nunga marhasohotan sada, jala sada nai, holan mangida tingkina nama raja nami. Jala marpahompu do. Jadi dung adong panggoaranna, i ma Ompung Hans. Alani do hubarani hami mandokkon, i ma nangkin ulaon saur matua. Songon i ma parpinomparanna parjolo. Gabe ma. Sian hami raja dongan sahuta nangkin hudokkon. Molo hita sian hasuhuton do na mardongan sahuta. Gabe, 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 gabe. Margana. Di na dos rohamu raja ni hasuhuton. Purba margana. Mandok horjanta di ari marsogot. Saur matua. Ulaon saur matua. Jala tarbereng hami pe di bagas nian. Songon na mangembal na ibaen tanganna. Gabe, gabe. Ala dison do angka raja ni hulahulanta saluhutna. Tarlumobi songon na goaranmuna nangkiningan. Hulahula Rumahorbo dohot tulang Situmorang. Situmorang. Oke. Patangkok damang ma jo tu nasida. Jalo hamu ma pangidoan nasida. Jadi songon i ma di hamu raja i simatua nami Rumahorbo. Songon i nang tulang nami Situmorang. Hubaranihon hami nangkin mandok hata i raja nami. Ala na tangkas do diboto raja i taringot di langka ni i ma di beremu. Jadi ala ni tung songon dia pe ba songon baia simalungun na mangkatahon tondong ni pangalopan poda, sandi na pangalopan riak, boru pangalopan gogo. Jadi asa boi tongon songon na ihatahon ni raja ni dongan sahuta. Ulang gabe salah hanami hubani tondong nami. Songon dia raja nami, songon i ma boaboa nami jumolo. Hupasahat hami ma jo tingki, ajari hamu jala bodai hamu hami. Rumahorbo. Baru sampai percakapan. Tapi na tengah-tengah. Gabe ma jala horas di hamu raja ni amangboru nami Purba. Na pasahathon partingkian on tu hami hulahulamuna, simatuamuna Rumahorbo. I ma na laho mangalehon panuturion tu hamu. Nian, ndang na gabe holan panuturion sian nami. Tong dohot hami marpanungkun tu hamu songon dia parlangka ni ulaonta di ari marsogot. Nang pe songon i, ala dison do saluhutna angka hami na mardongan tubu pinompar ni raja ni Ambaton. Tarlumobi ma na hudapot hami na adong di Kasper on. Asa hupasahat hami ma tu hamu do asa baen hita ma panuturion di raja ni amangborunta, hupasahat hami ma tu hamu. Jadi asa tingkos jala toho di hita pompar ni ompunta Tuan Rumahorbo. Asa marnatampak sahundulan hita asa talean poda di amangborunta marga Purba. Suang songon i anggi doli na pitu sali tubu sitio. Rap dohot pompar ni ompunta Tambatua Lumban Toruan, Tambatua Dolok, Tambatua Tongatonga. Dohot sude pompar ni ompunta si Raja Naiambaton na gabe. Tarlumobi na adong di Kasper sekitarnya. Elek hami tingki di hita angka na mardongan tubu. Sada ma hita da anggi doli, anggi doli. Mauliate ma tutu di raja dongan tubu. Jadi sonai ma anggo bani nasiam na simangkela. Anggo hanami do homa tondong jabu nasiam Rumahorbo, na hanami asa jurei horja bani bot borngin on das hubani panorang patar. Domma nongkan isobut nasiam, ai ma goran na laho sidilodilota bani borngin on das hubani patar. Ai ma horja sayur matua. Tapi lape das sombah nasiam hubani na laho dihorjahon. Demban nasiam pe, demban sunduk lape das. Naha. Domma adong iparanggingkon nasiam na laho dapothonon nasiam sanina nami Rumahorbo ai. Ai do sungkunsungkun nami parlobi. Anggo lape das, naha hatahon hita horja, horja sayur matua. Halani anggo domma songon homa, domma das tu parpadanan, nai do isobut hanami, domma 70% nai homa na parumaen di rumah on na laho sahuta i. Tapi lape das tu 100%, naha bani na simangkela. Anggo hanami songon tondong jabu nasiam mambere poda hubani nasiam, ase dapothonon nasiam lobi sanina nami Rumahorbo, ai ma na laho tondong mangihut. Nai ma poda humbani nami. Anggo goran ni horja, horja sayur matua. Anggo hanami lape pas, anggo lape idapothon nasiam, ai ma sanina nami ai. Tarima kasih. Iya, jadi anggo taringot hubani horja na laho siadongkonon baen panuluban nasiam tondong nami, domma tongon mangadongkon partumpolan. Janah domma isombah hanami sidea. Janah domma adong tugas-tugas nami sidea, baen sidea, songon na hinatahon ni tulang nongkan ai, ia dear ma uhur nini do. Nai do sahat ni tondong Ai ma mangihut humbani anak rumah horbo naung garuga. Jadi sonai ma. Alani sada do hanami ate rumah horbo. Parna pe hanami sada. Anggo nai do ma isobut nasiam. Hanami rumah horbo homa. Satolop ma hanami jai. Malas ma uhur. Terima kasih ma tordong. Jadi songon i ma nang di hamu raja i, tulang pamobus ni bapa nami Raja Situmorang. Ajari hamu an. Gabe ma jala horas di hita na mardongan tubu. Tarlumobi ma tu pomparan ni raja ni horbo naung pasahathon paneheon tu raja ni amangborunta, taringot tu goar ni ulaon marsogot do hita. Gabe, gabe. Molo taringot goar ni ulaon i marsogot, manang tangkas didok hamu, ulaonta ulaon saur matua. Jala memang dimereng pe situasi di bangke ni ibotongku, nunga be dibaen hamu saur matua. Gabe, gabe, gabe. Ala margonsi ma i naung borhat hamu mandapothon aha anggi partubu nami, ima ala hot do hami rumah horbo. Alai molo di ulaon on, anggi partubu nami ma dohonon nami jolo i pada tingki on. Nunga tangkas huboto hami memang, ia berengku Siagian, nunga be manjalo partumpolon di jolo ni Tuhanta Debata marhite naposona. Jala nunga dihatai angka na ringkot tu angka ulaon dohot angka ari pe nunga tutu dibuhul. Ala nunga digokhon bere nami hami selaku tulangna, bope na marhite. Jadi na roha, molo taringot tu angka goar ni ulaonta di ari marsogot, marpangidoan hamu, ima asa saur matua di ari marsogot. Alai molo di gora-gora nangkin memang tangkas do hubege hami, dijou hamu hami hula-hulamuna, tondong jabu, tondong pamutus, tondong na marsanina pakon tondong ni anak Hutabarat. Tapi lape das hubani tondong naposo rumah horbo sebagai penghormatan na dihatahon nasiam kan, asa gok horjanta bali patar, ai ma horja saur matua. Ai ma na gabe pemikiran di nami bani panorang on. Jadi nuhur nami, ai pe saguru hubani siam do haganupan horjanta bani ari patar na itolopi ni sihutangta. Anggo hanami hubani sipiak tondong apalagi simatua, aha pe hurani horjanta bani patar, malas do uhur nami, apalagi bani na siap ma horja saur matua hubani iboto nami, sangat-sangat malas uhur nami. Tarima kasih ma, asa on do hubani nasiam ma partingkian on ma. Jadi untuk selanjutnya, pasti songon dihatahon ni siniputa nangkin, asa bajai jojor lobi ipatupa nasiam aha do na sihol sihorjahononta, na domu hubani parsaurmatuaon, songon homa age be na domu hubani tanggal na dob ibuhul nasiam bani pamasumasuon ni panganogolon nami. Asa boi lambin jenges, lambin dear, lambin torsa haganupan panuturion na humbani nami haganupan sibiak tondong. Songon i ma pangidoan nami marhasoman tarima kasih anggo pasal jujur ngolu. Nami memang sebagian huta parlobi do jujur ngolu ibasahon, baru pe ipaparhon haganupan aha na sihol sihorjahononta, baru pe ipadas hubani tondong sihol manuturi horjanta. Memang na so marhadapi, tapi halani songon do situasi di huta on, jadi parlobi ma isungkun hanami aha ma na sihol sihorjahonon nami, aha ma na sihol sibahenon nami bani adat parsaurmatuaon patar, asa jelas ma nasiam martiga-tiga. Tarima kasih. Iya, terima kasih. Iya, jadi songon i ma, alani do manangkan ai ijalo tondong rumah horbo sahat jana i. Malas do uhur ni sadia manangar tuba-tuba nami bona ni hasuhuton marga Purba, ninuhur nami sada do tondong pamupus nami Situmorang. Jadi on pe paondos lobi panorang, panasiam tondong pamupus ni bapa nami Situmorang. Jadi, mauliate ma di hamu amangboru nami marga Purba. Nangkin na hutangihon hami songon naung diririt hamu, songon goar ni boru nami naung bostang di tonga ni bagas. I ma sian raja ni dongan sahuta, songon i dohot sian hulahula Rumah Horbo, legan-legan tutur nami. Jadi, molo hami sian tulang Situmorang, molo ala hulahula Rumah Horbo na manggabei di goar na naeng sipanjoujounta mulai sadari on sahat tu ari marsogot, i ma saur matua, hami pe sian tulang Situmorang manggabei, manghorasi ma hami di goar ni boru nami naung bostang di tonga ni bagas. Gabe horas. Iya, jadi songon i ma, ala naung hualop hami do sangap di tulang nami, tondong jabu nami Rumah Horbo, songon i tondong pangubus nami Situmorang. Rap manangi do hita raja ni huta di angka panuturion dohot paniroion dohot panggabean naung pinasahat nasida. Songon dia muse udutna, asa di hamu ma hona ni hasuhuton marga Purba, botima ma. Songon on ma, nangkin Rumah Horbo Situmorang. Ndang pasahaton padasanmuna sude. Iya, songon i ma nang tu tondong bona nami Sinaga. Tondong bona Sinaga. Sapartingkian. Iya. Tondong bona Sinaga. Ini dulu nang Sinaga, gabe jala horas. Dokter saya tondong Mataniari Sitanggang. Sitanggang. Gabe na, gabe na, Mas. Tondong ni tondong Purba Sidadoluk. Anak barisan. Tondong ni tondong Purba, tondong ni Rumah Horbo. Jadi, mauliate ma di raja ni pamoruon nami, molo hulahula nami tondong ni tondong nasiam, naung huta nami Ambarisan. Uma marsahati nami nongkan, dian do balas ni sidea, aha pe na dos, na tinggal horja on do bani bodari on, sipanulupi ma sidea. Nai ma, terima kasih. Tondong na marsanina Sidauruk. Ya, ya, ma marbalas bukan tondong ni anak Hutabarat. Gabe jala horas. Jadi, sian hami hulahula naposo Hutabarat, gabe jala horas ma, satolop ma hami di goar naung taririt i. Tuhan Yesus memberkati. Gabe, gabe, gabe. Iya, jadi songon i ma di angka panuturion ni angka hulahula. Songon i ma di hita na mardongan sahuta, tangkas do tabege di pangiroion ni angka hulahula nasida saluhutna, tondong nasida saluhutna, taringot di goar ni inanta on jadi marsogot saur matua. Boha, dos ma rata disi? Jadi mauliate ma, dos roha nami amang Raja Purba. Anggo taringot di goar di ulaon jadi marsogot, ulaon saur matua, sian hami dongan sahuta pe panolopi ma hami. Tarsongon i ma, ma. Pasahat hami ma tu hamu. Iya, jadi mauliate ma, gabe ma jala horas, naung manggabei hita saluhutna di ulaon marsogot goarna saur matua. Jadi angka udut ni ulaon marsogot, i na ma na sipabotohonon. Tarsongon on ma. Pasahat tu hamu nangkiningan on di pantongotik nai, goar ni ulaon ma i. Asa tangkas sude mamboto. Nangkin tabaen ulaon saur matua, ompung ni ise do? Ompung ni si. Paboa damang ma. Ompung ni si Han. I do tong, tingki boru Rumah Horbo. Paboa damang ma. Iya. Jadi songon i ma. Ditangkasi raja ni dongan sahuta. Asa tardok ma imana goar di partuaonna saur matua, Ompung Hans, boru Rumah Horbo. Jadi songon i ma, nga rap pambege hita tarlumobi raja ni dongan sahuta. Goar sipajoujou marsogot Ompung Hans, boru Rumah Horbo. Goar ni ulaon, ulaon saur matua. Eme na manata nangkin amang Purba. Ai adong do di Simalungun, molo nga, asal na on ma nang paompuna sayur matua nama sude i. Jenggo di hami, adong sari, adong saur. I do opat angka, ndang memaksakan diri hami sian dongan sahuta. Palegan-legan margana hita marsiboan adat na sian hutanta be. Dison pe huta on, ndang adong raja bius. Ndang raja bius i huta on. Na iboan be do adat na on sian hutana be. I do ma na manata Omak Purba. Jadi tarsongon on, nga sude memang gabe taringot di goar sipanjoujo on dohot goar di ari marsogot. Taringot do tusi bona songon i Purba. Ndang adong be pangidoanmu. Unang gabe polemik anda muse di pudi. Iya, jadi songon i ma. Songon boa-boangku nangkin, las di tingki on ma nian di elek nami, di langka ni anakkon nami. Di angka panuturion na uli, songon hamu raja nami, molo tung pe na hurang hami, somba do hami, sampulu jari-jari, pasampulu sada simanjujung, ajari hamu hami. On pe, raja nami, molo dung satolop do hita di angka ulaonta i, memang satangkasna di angka dalan naung sidalanan nami, nunga nangkaning ture be dihatahon raja i, hulahula naung marsahuta. Jadi on pe, ampara sidoli, manang na songon dia pe siulaonta di ari marsogot saur matua, asa lengkap songon pangidoan ni hulahula dongan sahuta, i do pangidoan nasida. Borahon hamu ma hulahula naposo Ruma Horbo. Songon i do pangidoan nasida di ulaonta, gabe. Gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma. Ingkon jala toho do i. Pasahat ma, baen ma disi hulahula na ni anak Hutabarat dohot Ruma Horbo. Gabe, gabe, gabe. Ai godang masalah na masalah goar. Holan ala ni umur pe nuaeng dioloi do saur matua. Pastor pe nuaeng sian pudi dioloi do saur matua. Resmi. Alai molo taringot nangkin di panjouon antong, i do na hupangido tu hamu nangkin, lean parompuan jo tu hami huta, asa huboto mangelek angka dongan sahuta dohot angka raja na ro. Tarsongon i ma, Amang. Nunga gabe hamu mangaresmihon songon i. Gabe jala horas. I ma tutu. Asa unang gabe songon dia tutu angka na masa di tonga-tonga hutanta. Mungkin on dope na masa i son. Tapi boha do diihut-ihut gabe ari marsogot haduan. Jadi molo tung na digabei hamu pe hami angka na suhut marga Purba, las do roha nami di panggabeanmuna i. Alai asa uli dengke tutu, tong ma hupasahat hami tu raja ni amanta huta nami. Ala na hupasahat nangkin sangap di angka hulahula naung manggabei nasida. Antong hupasahat ma tu raja ni amanta huta, boti ma. Tong ma songon i, Amang, pasahat hami ma tu hulahula tu parjolo. Potong jabu. Iya. Taringot di panggoraon hulahula naposo marsogot Ruma Horbo. Marbeda tu tondong jabu. Iya. Hulahula naposo do, tondong ni anak. Iya, jadi songon i ma di panggoraon di ari marsogot. Asal nunga adong pahompu. Tung pe so sude dope marhasohotan, boi do dijalo i saur matua di adat Simalungun. Alana adat saur matua di Simalungun, molo tu Toba relevansi ni on sari matua. Alai saur matua di Toba, saur martua ma i di Simalungun. Jadi tarjalo do ulaon on saur matua ari marsogot, ala nunga adong pahompu. Gabe, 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 gabe. Nah, jadi molo na so marhasohotan dope, ndang na gabe i menyangkut goar ni ulaon. Na patoluhon, molo secara Simalungun, so tung didokkon hita ompung ni Bung Hans. Molo di Simalungun, didok ompung berarti baoa. Molo boru tua ni Hans. Jelas tabaen tong. Molo tadok ompung Hans berarti baoa do i. Nah. Jadi ma tutu roha nami. Sun jelas. Jadi na mangihut. Unang tung tahatai manang tu dia. On ma jo bence tabaen. Ulaon i marsogot dibuka jam 3. Ditaruhon jam 3. I ma jo i tuntas jo. Mauliate ma. Tarsongon i ma Purba, uli juga jo. Kebetulan hami Simalungun. Olo. Taringot di panggoraon hulahula naposo. Iya. Mauliate ma. Molo na so molo di paradaton Simalungun, anggo so adong na di mardalan adat, ndang tarjalo jadi maruduran hulahula naposo Ruma Horbo. Alai ndang huboto, hita huta, pasahat do bo nasida. Songon i ma kesimpulanna, mauliate. Jadi mauliate ma, amang Purba, amang Nasution. Hudok do nangkin molo songon au, sian dongan sahuta, sisada tahi do. Alai ala versi-versi songon on. Di huta on pe ra ndang hea dope terjadi. Emang na hudok muse do pangula ni huria nangkin kan. Molo adat i boi ma mardalan satonga. Menurut huria, belum terberkati di gereja pernikahan. Ya. I do ma na manata on nangkin amang Purba. Dijou do i langsung dibaen hidup hulahula naposo. Jadi on ma tiba ma tu huta ma. Songon i ma nang hita na mardongan sahuta. Jadi tolopi hulahula Rumahorbo nangkin. Tulang Situmorang. Manggora do sogot hulahula naposo. Boha, songon dia pendapatta? Pinasahat ya, kawan sahuta. Tontu tergantung sibaen dia marsogot. Nian anggo adat on ndang adong pasalna, pasal piga ndang, tarik pasal do molo adat on do. Mauliate ma di hita angka na mardongan sahuta. Molo pinaihutihut pangkataionta on memang uli jala denggan do. Amanta si Purba dongan tubu ni hasuhuton. Sekaligus do i nangkin dohot sian huria. Pandohan ni nasida. Ala so sahat dope tu na tarpasupasu. On masukan ma on da, masukan. Molo boi nian, molo tung pe ro na naeng hulahulanta i ma Rumahorbo. Ba mamerengbereng ma jo nasida. Alai anggo adat dope parpudi ma haduan dipasahat tu apala na naeng helana. Songon i ma masukan sian hami dongan sahuta STM Perumahan Karangsari Parbaik. Sidok boti hami. Jadi mauliate di hita. Hami songon angka amang angka na mardongan sahuta, godang sungkunsungkun i son. Na denggan i do na martumpol. Marsisungkunan hami son, songon na so adong dope i na tangkas marboaboa hamu. Mauliate bagi donnang. Jadi mauliate ma. Ndang, unang adong na pegang, ndang pola terlalu arga. Songon i do amang Purba maju to. Molo tadok nang satongana mungkin holan hamu mamboto. Ai marpudun saut inna tu tomo, ndang adong diajak hami dongan sahuta dohot marga Purba. Nga di huta on. I do ra na hurang jelason sude. I do na hupangido tu damang tortotir sian awal asa tor iboto na torop manonosi. Asa iboto damang na hurang, adong dope mandapot. Bapak jodoh pasama jodoh nama. Ia, jadi tarsongon on na saotik i, toho jala tingkos do i raja ni dongan sahuta. Ai au pe salulululu rohangku na tor sada. Jadi molo au partuturonku tu halak on di angka na marhahamaranggi ompung godang i do. Jadi dipaboa nasida tu au. Jadi memang tingkos do i. Molo adong ma acara partumpolon jala podun saut, tontu ingkon dihadiri tulang ni hela dohot dongan sahuta. I do na panihutihut tarlumobi na laho siulahonon tu anak tua di Garoga. Jadi nga singkop bere i, inna rohangku. Jadi taringot di na laho sipamasaon on nangkin di boaboa nami, molo di na martumpol i, nunga hupamasa hami na tor sada, ala sisi do marpudun saut di na tanggal 14 ari Selasa, di tanggal 15 ari Selasa di huta Silimatali. I ma taringot di sungkun nangkiningan i. Alai molo tung na sala pe anggingku sian tonga ni bagas on, ndang adong boaboana manang na angkang on kian na tor sada dalam kondisi songon i ma roha, ndang adong pangajaronna tu angka, ai husungkun do, di dia do dongan sahutanta ningku na laho mandongani hita. Jadi mungkin nga boi bere i ninna nasida. Jadi au pe goar marsogot Ompu Tua Hans. Artina Ompung Tua, Ompung Hans. Tua kan? Saur matua. Harus baru anak ini kan di dalam ada versi Simalungun. Anak itu pengau dokter, Simalungun. Sada pe nang so nga saur matua i. Baru digora ma langsung hulahula naposo. Rumahorbo. Nga dos berianta, nga songon i partordingna. Di sahali nai, atas nama donganta, boha baen, nga patorang apala hulahula i nangkiningan, ala ni sibuk nasida, posoposo dope songon i ma roha. Ala sidohononku, ndang gabe sipaihuthuton, jadi marsogot songon on. Ate. Sianu boi do, ndang gabe songon i da. Unang targasip ahu. Taoloi ma i songon dia ma songon i kan. Rohanta paborhat da inang on tori marsogot. Inganan parsatongkin da. Songon i ma, manggabei ma hami amang Purba, unang pola salaon hami, na mardongan hita, sahat ma tu, damang. Mauliate ma, ndang apala na mansalaon. Anggingku do, manang anakku do naeng na hurang antus di angka ruhutna, jadi di ribi pe. Hami di pangkataion do di pambahenan, tarlumobi ma di anakhonku on. Ba minta maaf ma hami di saluhutna i tu raja ni dongan sahuta, ndang adong boaboa nami taringot di langka sangkap ni anakhon nami na naeng silangkahononta, dung pe tutu borngin on gabe marbungka i. Jadi songon i ma sian hami, ba mauliate ma, i ma na parjolo. Mauliate ma, asa tauduti ulaonta. Jadi, inna rohangku, na parjolo asa paboa damang annon, versina songon dia. Mangkatai do dokter sada Bapak si Hans, versi Simalungun do inna mana. Jadi, di sian on, mulai sian awal, martarias damang, versi Toba manang versi Simalungun, manang na dipake dua-dua, asa tori boto na torop, unang gabe di tonga-tonga on muse aha. Ai godang perbedaan ni on. Kan? Jadi, patarias damang ma, songon dia ma ulaonta di ari marsogot mulai manogot, sahat tu na mangujungi tu dia tapataru. Na paduahon disi, hutiroi hamu, ala sanga didok halak on tonggo raja. Tonggo raja taringot di ulaon las ni roha. Ari Sabtu hian marsogot, hape sogot do suankononta. Ulaon ari Salasa nama. Hupasahat ma tu damang. Memasuki rumah-rumahna, i ma jam 8.30. Jadi dung i molo taringot di angka rumang ni angka ulaon, ala na huboto hami na nuaeng, pinadomu ma i, molo tung pe angka na patampe sipatampehon angka hulahula songon rumah horbo, hujalo hami do i uli, molo tung pe na versi Toba, alai anggo di na pajongjong porsa dohot na pangkaen puti, totap do ingkon pasahaton nami, jala ingkon padalanon nami do i. Jala elek-elek nami di hamu angka horong ni hulahula nami. Molo konsep sian hami di panjaloon ni hulahula, hupadomu hami ma annon gabe dua bagian ma di panjaloon. Parjolo ma annon hujalo hami simatua nami rumah horbo dohot tulang nami Purba Sidadolok dohot di angka hulahula ni anak nami nangkin. Las sali masuk ma annon i. Elek ma hami dungkon i pe annon torus masuk paduahalihon annon muse, asa boi singkop di konsep nami jam 1 marsipanganon ma hita jala sahat tu tonga-tonga ni huria. Hupadomu hami ma annon jala margoar ma i mardeba pangalo-aloon raja ni dongan sahuta. Jala suanonta ma on di Dolok Huluan. Ingkon borhat ma tusi jam 2. Jala elek-elek nami, molo di tulang nami rumah horbo dohot raja i, tulang pamuhus nami Situmorang, dung sidung angka ulaon panggogan ni adat, songon i ma raja ni dongan sahuta, nangkok ma hita muse tu tonga ni bagas, alai di angka bona tulang dohot angka hulahula na marhahamaranggi sahat tu hulahula nami, molo tung pe di pogu ni alaman, hugohi hami angka na hombar tu raja i, marpamuati naung di tonga ni bagas ma i, i ma anggo elek-elek nami. Alai asa boi singkop sude ulaon i, tong do hamu raja ni dongan sahuta annon, na mandongani hami tu tonga ni bagas, di angka gok ni adat maradophon angka raja ni hulahula. Jadi, ndang apala pitah dohonon nami gabe songon Simalungun, ndang apala na pitah adat Toba, alai adong ma haduansa songon na pinadalan boti ma. Jala marsipanganon ma hita jam 1. Jam 1. Iya. Manang na songon pasu-pasu marhite-hite ulos. Alana memang molo di huta ndang sai padalan be i. Jadi alai anggo hami dohot anakkon marboa-boa nasida, alana mangido tulang dohot mangido angka hulahula i, huparsaulihon hami ma i. I ma nangkin horong-horong ni angka roha ni paradaton. Tarsongon i ma. Songon on memang nunga so ta so terbanjek. Molo Toba na ro, Toba ma tadok inna umak. Gabe jala horas. Murah, ai godang guli-gulina. Iya, iya. Unang sai marhut setan do. Molo Toba na ro, Toba ma tadok i. Gabe, gabe. Molo versi Simalungun na ro, versi Simalungun ma tadok i. Songon i ma ate. Gabe jala horas. Apa kalau kau damang ma? Tu, raja ni hulahula. Iya, jadi songon i ma. Di hamu raja ni hulahula nami. Alai raja nami, raja ni dongan sahuta, molo di pansalon nami annon di haroro ni raja i, totap ma mardeba pangalo-aloon, tung tuba pe manang na simalungun i. Ima, hubaen hami ma deba pangalo-aloon tu nasida. Di na manjalo haroro ni hula-hula na laho pasahathon harbue pir. Tarsongon i ma manjalo di haroro ni nasida ma. Boha di hamu raja rumah horbo? Pinasahat ma parjolo tu hamu. Mauliate ma. Tarima kasih ma hubani nasiam angka hela nami. Na adong pajarhon aha na sian horjahononta bani hatopata. Ninta nongkan na parlobei adat Simalungun ma na sian horjahonon nasiam bani parsaurmatuaon ni iboto nami. Iya. Domu hujai adong nongkan hasoman na mangkatahon tarlobi tu bani purba na i huta on. Ase goran ni iboto on sedo ompung misi, tapi tutua ni Hans. Iya. Ai do anggo pangidoan di huta on nongkan. Sintong do ai anggo i nagori dolok. Sintong do ai anggo insin raya. Tapi anggo Simalungun adat tetap do ompung. Tapi tetap dia pe na pangido nasiam. Goran ni iboto nami on tutua Hans pe gabe jala horas. Tapi anggo humbani dalahi memang adong mangkatahon ompung ini. Adong do mangkatahon gotong. Jadi goran do ai goran na gabe sada dia sada aham sada pambahenan hita bani horja adat. Na mangihut muse dihatahon nasiam bani ari patar dibuka ma tonga sia. Ai ma horjanta na pamasukkon bangke ni iboto nami on tu rumah-rumah. Jadi asa tangkas nasiam martuga-tuga. Aha do horja nami bani na pamasukkon rumah-rumah ni. Alana songon Toba manamping ma hami hula-hula iboto nami na laho pamasukkon tu jabu-jabu na mangidungkan di tangan ni. Molo Simalungun tangkas baen hami. Jadi na pasahathon porsa tu saluhutna angka na mangkaholongi. Tarlobi ma tondong jabu nasiam na laho mamangke porsa halani iboto nami do na marujung ngolu. Baru hanami ma na pasahathon porsa hubani panugulon nami sikahanan. Tungkon sia i, irik ma use hubani nasiam na marsanina sibiak ngolu, songon i ma ate hubani haganupan sibiak tondong marhasoman demban marangkup. Adong do iboto nami, tungkon sia i asa jelas. Anggo i Toba adong do didokkon pasahathon saput. Na aha do ibanta Simalungun? Ayup-ayup do ibaen atau aha do? Tangkas nasiam martuga-tuga asa tangkas hanami parroha nami bani ari patar. Baru na mangihut use anggo acara umum dihatahon Simalungun mangaligi. Aha do sahapni? Manomu-nomu do hamu manang na mangaligi? Ini nasiam na mangkatahon asa dear do dialo-alo nasiam hanami marhite demban pangalo-alo on. Jadi parsaurmatua berarti adong tortor sombah bani Simalungun. Jelas do ai berarti mangaligi. Jadi mangiligi. Ya, mangiligi. Jadi atau aha do goran ni ai? Ini pe halani Toba lalap. Jadi ra do goran ni ai memang lupa diri. Jadi tangkas ma nasiam mangkatahon patugahkon ai asa huboto hanami aha parsiapan nami. Tapi anggo memang hanami selaku tondong jabu nasiam, siap do hanami mambaen tio ayup-ayup. Jadi jelas ma patugah nasiam, tio ayup-ayup on lam paradas hubani bangke ni iboto nami, tapi roh do di nombah ni na laho manuruk asa ulang putus hubungan. Ai do anggo na iboto hanami pengertian ni ayup-ayup. Jadi tungkon sia i, anggo ai boi ma itolopi hanami, tapi hanami halani roh pun samosir. Tontu padalan nami ma songon dalan nami marhite mangido, songon dalan nami mangido tangiang tu Amanta Debata asa tumibu halak on tarapul saluhutna angka bere-bere nami. Tontu pasahaton nami ma ulos ni nasida, ulos mangapusi, marhite ulos na huboan hami sian huta nami Samosir. I ma pangidoan nami. Gabe ma jala horas asa jelas baen hamu songon dia parpeak ni ulaonta di ari marsogot. Mauliate ma.